Amen. Halleluiah. Oh, Topa, nangmah i ko ding. Topa, tuni nangmah mai-ah i niamkhiat takin nangmah kong deihna teuh Topa, nangmah kong zuan uh hi. Oh, halleluiah, Topa, nangman nong bawlsa ka hi uh a, nang kong tel sang un nangmah nong telna lamdang zaw hi Topa. Ka sung ka pua hong tel sitset Topa, na min siangtho kong pahtawi hi. Ka puk hun uh ciangin hong phawk kik in, mun sanna hong dong to Topa, na min siangtho kong pahtawi hi. Hey, halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, nangman na tate nusia lo. Ka nuntaknate Topa, tua liam in mi mah ta se leh. Halleluiah. Gualzo in Topa, nangman na tate thupha nong piak man lungdam. Nangmah hoihnate tawh Topa nong tuam manin lungdam ung. Na tate ka hihna bang un Topa hong sang a, oh Topa, nangman na tate hih ciang nong kalsuanpihnate hang lungdam ung. Na tate hih ciang nong tonpihnate hang lungdam ung Topa. Nangmah phatna biakpiakna sungah nangmah Kha Siangtho ompihnate a thakin nong kalsuanpih manin lungdam ung Topa. Ka hun neih laite khempeuh ah nangmah Kha Siangtho ompihnate a thakah nong musak dih uh in, Nazareth Khua Jesu min suang ka hun ka vai khempeuh kong ap kei Topa Jesu Khrist ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tung kik nai lo in ah, onna tawh Topa pahtawina nei khawm ding a, i aw neih zahzah tawh Topa pahtawina nei khawm ding a. Halleluiah. Halleluiah. I kiging na hia? I aw neih zahzah tawh a diam lote diangin ah onna tawh Topa pahtawina nei khawm ding. Khat, nih, thum. Halleluiah. Halleluiah, nuam lua hi, halleluiah. Oh, halleluiah, i biakpiakna tutnate suan kik ni. Amen. Bil nih veve masa nuam le. Ai thu in a nih ning tawh kuamah pen ta lote thupha pia ni. Pasian Topa, Pasian, nangman Topa thupha pia in Topa, nangman Topa kal khat khit kal khat Topa, nangman Topa nong zawhpih ciangin Topa, nangman Topa tu hi Topa, aw nangman mi siangthote Topa, nangman Topa, nangman Topa sung nuam takin Topa, nangman nong zasak theinate Topa, nong dak uh Topa, tu hi Topa, hih lai munah Topa, naupate Topa, sanawt pilna sinnate Topa, aw nangman Topa leitung pilna hi ta le Topa, aw nangmah Pasian, Pasian khat thu sinnate hi ta le Topa. Aw nangmah Topa, amaute Topa, sinna peuhpeuh Topa, pilna, siamna, ciapteh siamna Topa. Aw khangto, khanglian a khangpha Topa. Aw lawm a gualte tu tungah Topa om a, Topa pilna siamna lamah Topa nangman nong tawisan nadingin Topa nangma tungah kong ngen ngiat uh hi. Aw nangman Topa thupha hong piaksak inla Topa a neu pen pan a Topa aw a lian pen dongin Topa nangman Topa amaute i nuntakpih aw khantawn uh ah Topa nuntakpih Jesu nangma min Topa sitnate uh Topa thupha hong piaksak inla Topa a hil ding siamahte zong Topa nangman Topa Pasian aw, aw idea nonote Topa nangman Topa Pasian aw hong guatsak ngiat inla aw nangman Topa thupha hong piaksak, nangman Topa a pilna sitna dingte uh Topa nangman Topa Pasian aw thupha hong piaksak in ci-in nangma Jesu khat min suan kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i maitai siuhsiuhte muh tak ciangin nakpi takin ah thangah huai in ah hong thokik Jesu, eite tang ding hong sing thokik, bek tham loin a kha tawh tu tan vei dong hong ompih lai a tate mi siangtho khempeuh Topa in ah thakin thupha hong pia ta hen. Khat le khat na kihopih un la. Mangkam hong hite a Mangpau in ci bolbol ni mata. Mai lam a theihna ding ah i khuapihte pau siam mai tel dang le. Happy Easter Sunday na kici bol e. Amen. Maithang muanna nasia taka nei ding cih leh, lawmnate lawm a mun taka na buai tak hi vakin ah mi lui vive mata. Ina, i ciangin ah kineisemna lam pai to nawn lo ding a, tuni na. Tuni pen a special tak le a thupi deuh tak khat a bawlsa ding. Bang hang hiam cih leh Jesu eite tang ding leitung hong paisuk. Mawhna nei lopi, gimna, gentheihna, na khempeuh hong thuak. Kosiatna, bawlsiatna, nungkal a ni nga ni a zang mah bang cilpi dang thuakin lei sungah kiphum sihna dongah hong thokik tuni hong thawhkik nite. Leitungah mihingte ciaptehna tawh tuni tawh kituakin tuni pen eite adingin ah ni manpha gualzawhna tawh thuakkikna ahih manin ah, i vekpi a pau an nuam hi hang. Halleluiah. Ina, tuma ina ci ni. Lai Siangtho simna khat nei ning ei, sermon dih bel lo maw. Luka a ci lam, Luka a ci lam in ta. I lawh dandan ci mai ni. Luka lian 24, a neu 4-na pan sim ni. Amaute in lamdang sa-in a om laitakun amaute gei-ah puanpak a silh mi nih hong ding vat uh hi. Numeite lau mahmah uh ahih manin leilam nga-in kuncip uh hi. Tua mi nihte in, "Bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Hih lai-ah om nawn lo hi. Kithosak zo hi. Galilee gamah a om lai-in note kiangah thu hong genin, mawhnei mite khut sungah Mihing Tapa kipia dinga, singlamteh tungah kithatin a ni thum ni-in hing kik ding hi, a cih thute phawk un," a ci hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Ina, tuni ina, numeite zong han a va pai ina, a va pai tak uh ciangin a om lai dia sak leh na om nawn leh lau mahmah mate. Lau cih ciangin ah, ka khuapihte khat un ah sikha amah guak in ah, kei guak in sikha khat ka muh sangin ah mi thum bang pha in sikha 10 bang mu leng nuam zaw ka ci. A sikha zong a na kilau thei veve. A hiang vantung mi zong na na lau veve. Bang cih tel lo mate. Numeite zong na na lau veve. A taktak a bel khat in ah khat bek i muh sang thum bangin, mi thum bang phat in ah 10 bang mu leng bel piatana lo zaw dan ahi ve. Cih dan in ah ka cih nopna, a sikha zong kilau thei. A hiang bang hiam cih theih lo, a kiangah puanpak silh mi nih ding vat hi ci lau mahmah. Tu puanpak silhte na bang ciam ci. Misite lakah bang hangin mihing zong na hi hiam? Galilee gamah hong vahvah lai-a thugente phawk lo na hiam ci. Halleluiah. I Pasian in pen na khempeuh a piang ding khempeuh hong gen khol zihziah mate. Tua hi ciah hong thawhkik taktak ciah, aw, tua lai-a, tua lai munah a thugen, tua lai dan le mate. Aw, tua lai-a na gen ka phawk kik mah le cih dan a phawk kik panpan hi ci mate. Ina a sermon di bel sa keng ina ka thangahna tawm gen zo ing. Nung na maisak un la ina, Topan tuni ni thak mai takte ei teng piakna hangin i lungdam a, den ciangin a mimal kim zong i pau hon di ahi zongin a kisam deuh zong om kha thei teh thuzaksakna tuamtuam hong ni ina, department khempeuh ahi zong mate, zaksak ding khempeuh a hong hi ni, khutbetna tawh muang ni. Hong zaksak a ding. Tuni cidam taka kimu kiksak thawh kik ni, nitak lam hun nuam tak in hangsak i Topa min thanang hang et ta hen. Lungdam hangin a ken kong zaksak ding ina, den ta ciang ina, tununga i thukipupna mah bang ina, tua biakinn vai tawh kisai, tua pastor pa tawh, LCC pastor pa tawh, nitak nai ko kim ding hi man ina, tua lam i sen taka, zan hal ni, ni nga ni zan a siapan Boy Mel nan lu siapan ina ken zong la, awk sakhak ina hiang, building pu le, ya, upa pa tawh, ya, ba ti ven ina, zan tu zingsang pen mah lai amau kikhawm ding ci beh a, a kawnte kingah kikhak le kicin tu teng taman nung kikhop uh hang ina, kimu thei tuan kiak hang ci cia tu teng tawh, pai veve ni khel kik thumthum ni thei lo cia ci. Kai nu kingak, taka kingak, nai 9 le lang nung kingak, pamung tung, nai 9 le na pam, nai 8 le nai 10 le nga pamung tung. Lawmteng tu nai lo maw, aman nek ding bang tampi tawi ve. Kam se taktak uh ci tu ni pai lo pe. Nek ding tampi tang tawi nei na hi mai. Lawm pan. Tua le, ei teng, ei te gel dia, hang ei ci teng tawh. Ko zong. Palian, ama a sen ha lam pawl mata. A sen ha lam pawl. Ho, yin tua le, palian. Nai 10, pai ina pamung tawh ko te, ka pau ciang a. In, siapa tawh kiho kik ina, ama tua ra nang ci, e ciang a. Bangbang le, a Pasian um lo bel sau kang ina. A mun vai ina, ciang a pamung ka hi den di e ci. Tampi hopih gawp le, hong, kiho kia lo kha zo le, hoi lo di ciang na, e ti gel bek lai ciang, kile kin ni ci, a mun va lak, ciang a, ko, pamung tawh kile, tu le le, pa le le, hopih na. Ba ci nong kai siu te ci. Tua teng tawh, bangbang le, siapan tawh dan ci ciang ina, bang hi a, i pai hang ina, zo thei tuan lo ding ciang ina, Pa Thangte khawng niang tui khawng sim suk leng la thu, bawngpi khan tawn ding khawng kikumkum leng hoi in te ci te te ko zingsang biakinn vai a pai teng pen Pa Thangte nu cing in a niang tui lim mahmah tong la amau in a biakinn vai lak kikum. Thei suak in a in din tak ciang ina, ai kisena sam mah bang ina, EC te le building te cin hang ina amau teng kithei lo ding te ciang ina a man thei mate. Cia a diak ina social pu, lian pu, khai maw te ciang ina, ya Sia Thang in. Tu teng bang peuhmah EC teng tawh, i va pai thiam tang ding bang hiam ci le, vai khat peuhpeuh zong, i vekpi pai ngei ngai ciang zong kilawm lo kha pah pai maw tawh na, na khat lo thei ciang maw tawh, i lawm lawm ciang zong na khat peuhpeuh, na khat lo thei ciang na, in, tua dan in na, den ta ciang ina a thei, a thei, den ciang ina a thei zah zah ka pai ni maw ta ina, a thei le, nai 6 lap ding ahih manin ina, i lawm, i hun i man nai kei leng ei, a na khat teng pen, den ciang ciang i va pai lawk phamawh ding maw tawh, amau a kisam mawk i ciang Mangkangte maw ciang i kimuhpih dihte pen, Kawlgamte dan na, nai lang hong nal ciang ci bang kingak lo ding ciang va den tak ciang ina, kitelsiam ina, den tak ciang ina thei bang i va pai le ung ci, thu ina khawng i kei bang bel, ka ngaihsutna, Topa nong pia khin hi ciang ngaihsun, halleluiah. Topa ei dia, a hoih pen gen sa, den ina i worship sung ina, teci panna bel het kei ina, a thangahna khat hong gen nawn leng. Na khempeuh Topa nih thei, Topa in sem khin ngai. Ei kipeipei hang Topa hun sa nai lo. A hun a cin ciang Topa in sem vet ding hi ci pen kong sung suak peuhmah maw. Mihingte kha veve kingak lah maw tawh, biakinn le kingak lah ko. Ahi hang Topa ei dia pen gen sak ding hi ci pen kima. Tu den ina i thunget sung ina, i worship sung ina, Topa in na khempeuh sem thei hi cih pen ka lungsim ah, Topa in hong hopihna khat ngah ka hih manin ah, Topa in na khempeuh gualzawhpih ding hi, sem thei hi maw tawh, a om nai lo omsak pa in ah na sem, na khempeuh sem thei hi. Kicing maw tawh na khempeuh cih ciangin ah na khempeuh, tua zah ka va gen na om nawn kei, Topa in na khempeuh sem thei hi maw tawh, ken tua teng hong pulak hi ni na, mai nipi pen, chairman hong sepsak ding in ah, ken hong sem ding a, mai nipi pen, Ciangin ah den ciang kikum to lai ni in ah, mai nipi pen ai thei le den ta ciang di kisak kha le zong kikhawm tawm ci le kikhawm pai zaw deuh pian le bang a ci na maw ci den ciang vai zong kinei manin den ta ciang kikum kik lai le ci. Ken tua teng gen ni, lungdam e le. A nih veina nupite meeting mah, RWA meeting. Meeting ka pen mi 13, nupi 13 kip ka thei hi. Pi Khan Thang thungetna tawh meeting kipan hi. Agenda pen kum khat sung ni thak khat sep ding vai. A nihna, agenda nihna ah van bang lei ding cih le van bang ci kep ding cih tawh kisai. A thumna nute ni bawl dan ding le nek le dawn vai. A lina pate ni puan hon zang ding cih vai hi na, khensatna. A khatna ni thak khat vai pen ni khat a nai 8 sung ta sep dingin pai kisa a, nai 1 ciangin a dollar pek 8 ta hi ding hi. Tua hi, tua nupi khempeuh pa ding maw, hi ei i Tulsa sungah ZIC pawlpi nupi a kici khempeuh pa ding hi. Tua sungah ina a nihna van lei ding tawh kisai ina van kem ding pen van lei khempeuh, nupite i van lei khempeuh, van lei khempeuh pen nupi makaite ta in kem ding hi. Vante pen pawlpi min tawh i zat a, a man khak le pawlpi nupi fund panin kilei kik ding a, ei mimal i zat a, a man le lo kik ding maw, lo kik ding hi ci. Tua ciangin a van lei ding hoih kisa ina an bel golpi khat le sikeupi mehsuahna sikeute maw, tuate kilei ding hi. Tentan nei ding zong hoih kisa a, tentan sia ding pen Sia Lampi kitel hi. Sia Lampi kisap sawm a, ama lem hun kidong masak phot ding hi. Ina khangnote mei leisak ding vai pen zong mai meeting ah kipuak to ding hi. Tua ciangin a agenda thumna nute ni ding hun gelna, nute ni ciangin a hun kem dingin a Nu Man Cing, hunpi dingin a Sia Tung Pau, worship makai ding Nu Cin Cing, worship a huh ding backup dingin a Nu Neih Nuam, Nu Lian Boih, Nu Muang Nu. Special thu gen ding pen Sia Nu Lun maw, Sia Nu Lun hi ding hi. Special thungetna hong neihsak dingin a Nu Niang, sumpi ap ding Nu Hau, sumpi dong ding Nu Vung San le Nu Ngaih No. Special solo Sia Ma Sang, PowerPoint hong letsak ding Nu Thang Nu, a siang sepsak dingin a Nu Niang, Nu Lun, Pi Thang, Pi Man, thungetna hong neihsak dingin a Nu Lun. Hih panmunte pen tua nung nipi a meeting ka teng pen ki-usapi hi maw. In nek le dawn vai pen a vak ding um in ahi hangin a vai lem lohna tawh makaipi nu in a pawlpi ah ki-ap ding hi. Makaipi nu i thusiamna tawh pawlpi ah ap to ding ci-a hong gen ahih manin a tawh pawlpi ah ki-ap to ding hi. Pawlpi ah bang hang a ki-ap to ding hiam cih leh tua tawh kisai in a tung a, a zaizaw deuh in gen leng in a makaite tungah tavuan kipian ahi zongin a makaite khat i lem lohna tawh lem lo a, a vak nuam pen nih le thum um ahi zongin a vaivuaina khat tawh lem thei lo ahih manin a pawlpi ah ki-ap to hi maw. Tua ciang agenda lina pate ni hun zang dingin a Nu Lun kisa hi. Nu Hau thungetna tawh meeting kizo thei hi, lungdam. Amen. Ken kong zangsak ding pen mai ka. Sunday ni khangno hun ding pen ah chairman hong sepsak ding pen Pa Kim Pu hi ding in, hunpi ding pen Nu Man Cing hi. Special innkuan thunget pen online pan kizasak kik leng ha. Za nuam mahmah mate, hong kizasakte, chairman bang zasak ahi zong, nupi lai-a nung zasak ahi zong, khangno lam pan ahi zong in ah na siasa mahmah nei. In nupite bang tawh ahi dan taktak hong ngah khat ciang tawh Ei ZRC a EC khawng i cih gam i zak bang tasak zo zen mate. Ina i lungmuan khat bang sak ci lai. Ahi dan pen Kawlte pa lai, Kawl pa se sani ciah mahmah sak se. Ina dena i upa pa hong zaksakna tungtawn ina behlap dina. Hih lai-ah tuni pen pawlpi min tawh nek le dawn kinei dia nek khit tak ciang kei kong zasak maw. I vekpi a pai phei dina ko ina. Thungetna tawh ko inn pana kuan kha phei dih a pai dih teng, pai dih na a dang teng inn pana thungetna tawh na na la ziahziah dih. Ai thei banga niangtui khawng a om bangmah tuamtuam kai khawng ngeingai a ne dih mate. Cih Jesu min tawh zawn ngei. A thukim teng khut beng. Amen. Ka sin om na mate. Ei pai ngeingai dih na a biakinn a Mangkangpa tawh zong vekpi a kimu ngeingai thei lian om lo dih mate. Ahi zong a dang teng ina ko ina nung na na ngak dia thungetna tawh an la la tawh maw tawh. A thu na ngen ne Jesu min tawh ka la zo hi. Jesu min tawh cin no kam na zang in ana ci ci khong om dia. Tua ciang a om ngai lian ci maw. Tua ni le sak sawn ni ngei. Ina khai le tuni nai 3 sa te na i hun zong tampi tak i dim lai in ahi zong na tu laitak in naupangte maw, Sunday school naupangte na na gen khol un la, ong ki ing hen la sam nuam hang in tu ma in Sunday school naupangte i sam ma in maw, sumpi donna, sumpi donna nei in sumpi don sung in Sunday school naupangte in amau i program nei teng mate ahi di teng hi ding in Jesu min tawh sam in sumpi hong donsak di, a kisehte na nong na donsak un la sumpi ngapsak kiman sum a om na nei ning e. Tua le sumpi dong di teng pai bo le. Oh. Sumamna nei ni. Hong it Topa, zani tuni a kikhel lo, nangmah kote tangin sin, nangmah ni thum ni-in thokik, tuni na thokik ni, siangthote nuamtakin nong zasak man ka lung a dam hi. Tuni na ka neihsa ka lamsa uh, nangmah nong piaksa nate sung pan nangmah a dia kong khenkhiat kik uh, sumpi ahi zong, sawma khat ahi zong, cikpi a nga tuamtuamte nangmah khut nuai ah kong ap kik uh hi. Hih sum le paite a kizatna, kizengna, a lawhcing a tangzang in suaksak in cin, Jesu na min siangtho suangin nangmah khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Naupangte na hong kithawi kawmkawm na, tawmkhat Happy Easter Sunday ci hong nusia nuam hi. Ina naupangte ka kiginna uh, mipite Jesu bek khalamah thahatna i neih mah bangin taksa ah zong bang hangin Easter egg maw tawh aktui hi, Easter hun hong tun tak ciang, thawhkik ni tak ciang, kibawl zel hiam cih tawmkhat bahu tu ta, kei thei sunsun tawmkhat hong hawmsawn pak nuam hi. Bang hangin aktuite bawl zel hiam cih leh, i theih dan tak kibang lo, kei theih dan in aktuite pen nam tuamtuam ah hih Easter ni tak ciang kibawl hi na, bang hangin kibawl hiam cih leh tua aktui nam tuamtuam i etsakna pen mite nam tampi om, mihing, mihoih mipha ahi zongin mi nam tampi tak kiom in, tua sung panin bang hang aktui pen kitel sese hiam cih leh aktui pen, aktui ci ni maw tawh, egg i cih tak ciang en ei sinna aktui ci ziauziau, tui a cih nopna hi na mate, tua tui pen keuhkhia, hong keuh tak, hong keuh a cih nopna pen in Jesu pen hankhuk sung pan hong thokhia. Tua hong thawhkhiatna a limlahna hi na, tua hong thawhkhiatna pen ei thu-um mite a ding, eite a dingin hong tankhia Jesu hong thawhkikna limlahna hi na, tua aktui pen i nek tak ciangin thahat mate, thaza i neih mah bangin, Mangpi bang na nui kei. Tua ciangin ah, i neih mah bangin ah, tua Jesu pen mate, ei a dingin ah, tuni thawhkik ni-in ah, tua limlakna hi, ci-in ah, a tomkim a hong gen nuam ing. Naupangte ready leh, Jesu min tawh naupangte sam hi pah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni pen bang ni? Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Na sa mahmah na taw. Hong pattasak siamahte zong, siate a dei le thapute zong, naupangte zong Topa in thupha piaksak ta hen. Tua le Topa dia khenkhiat sumpiak zong sawma khat ei zong tuamtuam khempeuh piakhia lam in malkim Topa in zah tampi tuk ta hen. Sunday school siate bel thupi mahmah maw taw. Ina, aktui bang hawm tak ciang bel bangci dia, ina kal hi la kingak lah maw. Ci dan hi na, na sa tak ina hi takte, nuamsa mahmah hi maw taw huai. Ina, khai le yungte ban pai to ni na, la sa dite, te kipang dite zong ina, lai tong pia om in hong pia lo zong om kha dite mate. Ina, i vekpi a la pawan dong in ciang a, tuni pen pawan ding. Ahi hang, ei pen khat vei kitu hawk thei na. A mai lam a ten, a nung lam a ten mu lo thei e. A mai lam a te, a nung a khat pai khin ina, hong pai pen tu le te, a mai a te ding in nei cin. Kitu hawk in, a ding ni khat zong ding lo kha thei ciang a. In, a sa dik ciah tak a sam nuam kai ciang a. Te ti bang ni ai zong ina, Topa ina pulak ding zong i om le. Na khut tung lam lo cin ken a banban a sam thei ding maw. Tu ciang lai zong kiap sam ina. Tui le kitu kha om lo ding a, a pang ding kim lai zong a pang lo ci bang lo ding mate. A sa dik ciah tak a ken a banban a sam lo ding a. Ci dan na hi nuam hi man ina, na khut tung na lam lam ding ua le. Amen. Lian Pu Thang e, nu Niang lo le. Nu Thang Pa Lian. A nungah. Tua le, tuma ina, a lamdang tak ina tuni. Kei bang kisim mang le, kei tawh dan le maw. Kei zong ka khut lam kei ciang a. Ina khai le, la pawl a thokik Jesu a ci. Khut beng a tawh muang patpat ding e le. Hello. Na sia mah vai mate guai, Khanan veng la ci zel, bang ci dia, bang bang ei zong ina, mailam ah, biakpiak hun khat sung ah maw, la pawl ei zong, bang ci sei a hi, khuaiza, Sengte bang bang mau, a mi tam ei ciang a, solo a sa bekbek bang pen, solo a sa ciang mi 1000 bang pa ciang solo. A lu zi tam luai ciang a, ei bang bang pa za zong khat ve nei zel ding. Biakpiak hun khat sung ah pen la dawng khat tete, mite tua la om le picing suai maw. In teti pan zong pen, a tawm pen, le tam pen ei zong ina, khat le nih pen, a mam tang le hoih veve maw, picing suai maw. Ci dan, pen sa biakpiakna picing hi ci. Na sia mah mai, zang nuam mah mai. Ina khai le tu ina a ban hi tong ni na. Hi lam pan ina, hi lam a tawm zong ciang hi lam pan pan in tete a nung pen a hi a ci na. A ban ban tak ina. Teti bang ci pen. Ama hoihna zong tuan ki Topa kipna zong hi. Hi Pasian thu tawh kizom ahih manin na. Suakta tak le lunggulh tak a ngaihsak ding manin na. Khut betna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ka mang maw. Tutung ka teti pan dok pen, Easter Sunday maw. Pasian thu tawh zong pen khat hong kituak ding leitung vai mah le pen khat zong kong gen nuam a. Tu laitak pen, no bel na buai khau diam bel thei khen. Kei bang bel a Pasian thu bel buai pek mah lo, ci mawk leng maw. Ka kha buang luai sia buai nawn lo. Leitung pen tu laitak, nungteng mate, zan ni ciang ciang. Hi US le North Korea, ci maw, North Korea mate. A kikap sawmna vai bang pen. Bang ciang kikap deuh ci bek ka ngaihsun hi mawk kai ve. Kei bang pen. Denai ci dan a Pasian thu zong thu tuam ci mai ta ni. Leitung kikap le leitung sipuaite bang ci zo diam cih pen ka ngaihsutsut ciang tua lai, Kawl lai tawh kiat lai khat mun. Hih tua nidang a Japan a Hiroshima bom a kikhiatte bang pen tang nih bek a khiat uh mate, Nagasaki le Hiroshima tang nih khiat uh pen khatvei khiat uh pen mi teng khat bang si hi mawk ahi ve. Tua Miak Korea te nih pen a numiu bom mate tua nuclear nai lo, numiu bom sanga a khauh zaw nuclear bang pen amau Miak Korea kumpipan pen nei mawk ahi ciang khia mawk le a diakdiakin pen laisuak kigenna maw. Tua pa bang an kap kha mawkmawk le Miak Korea bang pen tu laitak pen mi pen teng, million mate. Kawlgam bang tan 10 a ci mai ni maw, Miak Korea bang pen tan 100 le cih kim khawng in a lang sang tam zaw bei ding mawk ahi ve. Amau gam zong mi si ding, Japan khawng, Tawng Korea khawng mate gam bei zo ding ci dan hi mawk ahi ciang a. Tua teng kawmkal ah ei Kawlgam mate, ei zua sung thih kha kente cih pen ngaihsut thei lo mate. Hong thih lo ding leitung huih, huih laka a leng mate. Muh theih loh natna tuamtuam tampi tak om in nunga, laisim neng khat a ukten mate, laisimten bang na thei ding khat vua. Nunga Japan a tsunami a hih nuclear a bawlna vua, galvan bawlna mate, nuclear tua meitha piakna vua a bawl pen a set zung tu ciang mihing lut ngam nai lo hi mawk ahi ve. Tua pen set a ding kibawl bek mate. Meitha lakna le kibawl in tua pen kuamah mihing zong lut ngam lo, set zong lutsak ding hi pan ci le ciang tua area teng khempeuh pen kuamah lut thei lo mate. Dead zone a kikoih hi. Tua dan hi mawk ahi ciang bangbang lo mate, leitung pen ei theih loh kal a mate, nasia dekdek ci mawk leng maw. In Pasian in tuni ciang lo ei pen lungnuam taka mate biakinn ah, hih dan a Topa Jesu hong thawhkikte muak theihna phang piakte masa lungdam ko ing. Tua lo ah, bangbang le leitung ah i nuntak sung pen leitung thu le la tawh mate kipek thei lo i tawh mate, i nuntak sung pen khat veivei bang kei bang a Pasian thu zong thu tuam sa maw. Pasian thu bel leitung ah mate i kim i pam ah bang piang cih pen mate a kuamah pen zong tua sang kan zaw maw. Tua i kan zawkna tawh kituan Pasian hong itna tawh mate kitel semsem hi cih, kei thangahna maw. Ang khat hong hawm sawn nuam ing ei. Tua teng hi lel ei, kei thangahna maw. Halleluiah. Hih ci banga thawhkik nite Topa in hong dawnsak theih manin ah, a masa in ah biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Ina, tulaitak den a i lam sung ka lungsim sung khat ah, bang ci dia, hong suak mahmah khat om in ah, tulaitak leitung i nuntak zia pen, leitung khuahun pen tuipi tunga gunguang a pai tawh kibang hi ci maw. Tua khat ka lungsim hong suak lo kitel, ci dia, bang ci dia. Tua gunkuang a pai tawh kibang in ah, hih leitung nuntakna sung pen gunkuang tawh tuipi tunga pai kibang in ah, tua i gunkuang pen i hot kei leh a tum mang ding hi ci maw tawh. Tua mah bang i kha nuntakna pen tu laitakin ah khuahun bangzah ta in ah a siat hangin ah, en i kha nuntaknate pen gunkuang tuipi sungah a kia lo ding, a kia lo ding a, a kihot mah bangin ah, eite in ah i theih takin ah i kha thate san in ah, Topa lamah kha tha san in ah, i thate san hi leh in ah, gunkuang tawh i pai nopna i pai ciangin ah a kihot mah bangin ci maw tawh, i hot mah bangin ah, a kihot mah bangin ah, eite zong Topa kiangah i zot dih tak ciangin ah, sih lam a kimanawh toto ahih manin ah, tua i manawh sihna lamah, Topa kiang lamah i kha thate gunkuang a hotna tawh a kihot mah bangin, tui a kihot mah bangin ah i kha thate tua bangin ah i hot theih nadingin ah, tua cih khat ka lungsim ah den in ah i lam sung nang suak peuhmah in ah, ka lamdan khawng nidang bang lo, gunkuang hot dan khawng hi gawp mah e, lamdang sa hi mawk e. Ka khi khawng laih khawng ding ka cia laih thei vet lo e. Gunkuang hot dan khawng hi mang lamdang sa hi maw. En tua pen ka lungsim sung thei, kei ka kitheihna maw tawh, hoi leitung i nuntakna pen tua ulianpu cih mah bangin leitung sia mahmah maw, nungkal sung bang lawmte na nasepna khawng ah, hih Korea te le America te hong kikap le lauhuai ten ci ci. Lau lai maw no ci. Tua dan kici. Kei bang lau keng ci, Solomon nu zong hong kikap le bang a ci na maw ci. Lau hi kiu, Jesu i neih khit a, lungmuanna khamuanna i neih khit a le i simang zong thawhsak kei ci ziau e ken. Hin ci dan a hin, ahi zongin ah tua hih lungmuanna nei theihna lote sungah Topa in ah a tate mimal khat ciat i nuntaknate mi a dingin ah khuavak bangah i theih nadingin, i puk kik loh nadingin ah i gunkuangte, tui tui hotna tawh i hot, a kihot mah bangin ah i kha nuntaknate ah Topa sungah tha la in ah mapang khawm ni, kalsuan khawm ni cih ken tua teng ka thangahna, ka lungsim hong suak teng gen hi ning. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ya, i pasalte teci pan pen tuni khadan mah teh lulu. Hong khadan kei lungdam lua ing. Hih dan kha thu nong pan uh ciang ko ka lung uh dam e. Ko ka sungah nei in a hiang pek piak khian lo mang. A ngai thei lo ta ding a, a leh laman a leng e. Hi na, ko mi cih dan le a koikoi i pai zong a i sungah kipoling leng e maw. Van kham puak a kipuai ve. Halleluiah. Hi na, i lung a, hi na, tua Peter Khai a cih sia lo kupte nungzui khat hi ve aw, Kawlpi ah holsim makai khat in a aw. Tua amah hong pai khit ciang tua biaktung hong pai lingleng lai zang ahi ve. Tua dan teng kikumpih na ka lungsim ah kei zong suak teng pulak khia go pe. No mihing pen nam tampi a kipai na ei le ei bek lungsim ngeng taka i om omna ah mite a dinga khuavak hi a, mi vom mi kang tawh i om a, melhoih pen tawh i om zong a, mipil pen mihai pen tawh i om zong a, i sunga i neih thupha i hopkhiat theih dinga le pen koikoi munah om ta leng phamawh lo mate. Tua hi lo a ei pen mi en a i puk pahpah ding le tua sanga a mi siangthote i polh theih ding hoih zo maw cih tua lian teng khat kigen in ah, ka gen nopna a dang hi lo in ah, pawlkhat khat in susi khawng sum le pai pen tu laitak kei ka zak a tam pen a sum le pai tam za pen e, ei mite sungah pen susi zial ding, an vak, inn khan piak, sum pen lom ngah, tua cih ding, tua cih ding gel kei. A hiang Pasian in a hun a cinte na khempeuh a sep theih loh om lo e maw. Hin tuate pen kei bang tua dan a a pai ding mite ka theih a om a le Pasian lamah a citakte bel a koikoi ah kimuang e. Pasian lamah a citak zo nai lote pen muanhuai lo ahih ciangah kep kul e maw. Korintu Lai Siangtho sungah, Korintu masa lian 12, neu 13 pan suan le, mit in kei mit bek hing ci thei lo a, pumpi tungah na khat, khut in zong kei khut hing ci thei lo a, a neu pente kep kul phadiak zawsep hi ci ahi ve. Tua ciangah hih a neu penpente kep a kul hi maw. Hi na, tua ciangah ei pen khat le khat a kikem dimdiam e. Khat le khat kikem dimdiam i hih tak ciangah tua i kikem dimdiamna munah kitelsiam ding ngai mahmah hi. Halleluiah. Hi na, tua siapa hong thugen le tua lianpu hong thugente bang ken tha ngah mahmah. Kei zong Kawl ah ka u ka phone ka sen le, no USA ah Myo Korea te le USA kikap ding ci. Oh, ko la, ko a kianga om ten za lo, no za neite bel na thungen ding uh kisam hi pai inte ka ci ve. Halleluiah. In, ei a phual a omte sang a dang a omte na za zaw e thu maw. Hi na, tua pen a za masa san i zak nih zak hun hun a pen i thungen ding Topa nong deih hi maw kai ve. Kei bang ka naseppih, ka mawtaw tuanpihte pen amau pastor cih khawng, nainganzi lai pian ahih ciangah ken dongdong e, amau la kikumkum ahih ciangah, kikumkum tungtawn panah ken zong thei nuam in ah dong e maw. Ka cihnopna ah, leitung pen munmun, koi mun, koi mun a ki-awng lo hi. Ei i pumpi le i nuntakna pen i kitel ding tua thupi sa pen ing guai. Maw, tu tungah hih Lusei Vanlal Sailo a cih pa hong pai Paris ah, ka lu ka kha khat in it pong in ah ka kikhop leh a teci pante nak tha ngah lua ing. Nak thupi sa lua ing. Ka nu pen ci, nidang in ah thu ngen ngen, thu ngen ngen, kamsang in ah amah le amah pen kha thum thum tam in va paipai mai ci. Va paipai mai in ah tua a thusuakte pen inn sungah misi hong tung ding hi ci hong gen. Tua ciangin ah ka pi le ka pu, ama nu le pa hong si in ah, ko unau teng kihonkhia ta cin, ko zong lungdam nu, tua bang thusuak hong nei nawn ken, thusuak hoih hong nei tan ka ci ci. Hi na, ka meikai kei a tang mu zo keng ci, nu na thusuakna a tang hong mu in ka ci ci. A nu pen kamsang, a nu i pa le nu, a pa i nu le pa zong Pasian nasem ahi ve. Amah zong nungak hoih mahmah, love song khawng ka sak hang nungak hoih mahmah ten hong ngai in ah, ken tuate pen themcilik zong hih vet lo hi ci zen e. Mi citak maw? Ka cihnopna ken ci mai nang ei hi, ei mi pau kibat lo, Luseite khawng nidang khawng ken thupi ngaihsut khol lo e. Ka cih ciang i muh sunsunte citak to e maw. Kham thei gui thei, kamsang hi napi in sahdah khong khai i ci muam in, Pasian in amau minam a dingah khaici dia teel hi inteh ci liang kai ve. Hih dan mi, Lusei mi a ken a thei lo. Aman teci a pan, teci pang ngam cih ciangah pen bel tua dan a citak kei leh pang lo ding hi maw kai ve. Hi na, ka cihnopna, love song kum nih ka sak leh ka sung panin ah Kha Siangtho in deih lo ci. Tuate a teci pan mahmah thupi khat ka theihna, ka lawmte khat in ah, niangtui dawn ni hong ci, niangtui dawn ni hong ci, tua niangtui sa ka pai uh leh, tua pen a cih dan a pen nungak mel hoihte tawh kibang ci, kiset tuai, ki-awng tuai sak ding a ci dan ahi tam maw. Hi in tua takah niangtui ne dingah ka kithawi lian leh ka sung panin Kha Siangtho in deih vet lo in ah, kei zong pusuak ding vengin khuang no khat ka lei in ah, amen, amen ci-in la ka san kei bek ka lam ci. Halleluiah. Kha Siangtho i neih leh a sia tawh hong kipelhsak ngiat hi Topa in maw. A hoih lo nate hong khoihsak ngiat lo. I ut hangah i va pai sawm hangah tua Kha Siangtho in ei hong len kip hi. Tua hi ciangah i nuntakna sungah pen koi mun koi gamah tung ta leng, i nuntakna pen khualzin bang singluang tungah a ding lingliang mate, a kip vet lo khuapi tungah a om i hih mah bangin ah, tuni-in ah, စိတ်ချမှု mate, ယုံကြည်ခြင်း စိတ်ချမှု upna laigil i sungah nei ngiat a, tua khit tak ciangah tua i upna tawh koikoi ah om ta leng tua a khamuang dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-ah hih Far East a tua hong paipa zong tha tampi tak ngah ing, ka kha tha zong dip lua. Tuate ama bo-a i teci hong pan tak ciang zong etteh huai tampi tak om sa ing mate. Hi in ah, a mel hoih mahmah. Mi bang a, a bang ci a siattat nuam hi leh numeite zong a nak thangtat thei lo ding ahi ve maw. Hi in a hiang a nuntakna pen ama i bo-a pen ama kikepzawhna hang hi lo in ah, a neih Jesu lian ahih manin Pasian in ama nuntakna la kem hi. Halleluiah. Kep cih taka a kep hi mai ahi ve. Tua bang pen etteh huai le etteh tak sa ngiat a, Topa in ah hih munah ei kiangah hong puak hi a ci lai hi ngei kei bang maw. Hi in tha ka ngah loh kawmkal ah pen a thugen pen ken tha na ngah lo kik hi zaw e. Ka tha ngahte mi cih dan leh a neu pente nangawn kep kul phadiak a cih dan in ah, ka tha ngah ding a ka ngaihsut het loh khat pen kei a ding a tha ngahna hong hi zaw sawm. Te, hi in ah, ei a dingin ah Pasian in ah, ei Zomite a dingin ah, tu laitak bang pen a diakdiak in ah, zong lawp kim, zong hi kim napi hangin i nuntakna a gah etteh huai het lo hun khat na om e. Tawm khat hong gen lai leng, ka thuzak pen. Ei mite pen, ken a tua ci thei ding sa lo e. A zite, a pasalte na semin, a zite lawm na ngan, a pasalte a sihte tua a lawm ngaihte khong tawh kitengin ta nei suak cih khong e. Tua dan khong om zanzan dan ahi ve. Hi in ah, thu kitam za ke maw. Ka cih ciang, ken ei mite sungah tua bang om thei ding sa lo e. Nidang a, ei, hih Lusei lam, Khalkha lam, Falam lam tua dan a, a kigengente pen ei tungah zong hong tu thei lua na hi zen ahi ve. Maw, Pasian in hong kep kei a leh a nak lauhuai dan. Hi in tua pen kei bang ka neu lai uh a pen, ci mai leng ei i vengah Khalkha, Falam, Lusei tam lua ahih ciangah, ei hih Tedim mi lian sung, ei Zomi sin lian sung bang ken tua dan tam zak ngei lo. Tun ei mi pen a suk penpen lam a pai dan hi ve. Tua ahih ciangah i thunget i kha gal do dingah pen bang hiam cih leh, Topa'n hong kep ding. Mi cih dan leh, zi nei khin, pasal nei khin a omte zong a cihtak ngiat nading zong thu ngethuai. Kei bang thu ka nget sunsun tek tua den vei cih taka ka vei khat hi mai maw. Mi pasal khat, mi zi khat pen va suan khia ziau in ah, pasalte zong tua bang a zi suan thei na hi gige ahi ve, numei a suan thei. En pasal bek a tua ci thei i sak leh mate. Hi in ah tua ciangah a tua dan khawngah ki-om thei hi mawk in ah, ei mi sungah zong tua dan tampi tak om, Tulsa sungah zong om a cia hong kigen ka zakzak tak ciangin ah, ka genkhiat theih lo, ka kha khat nuam het lo e maw, ka kha le ka lungsim nuam lo in ah, tuate pen en bang tawh huh thei ding hiam cih leh thungetna bek tawh kima kipanpih thei in ah, tua khit ciang amaute zong thei hi leng pen a inn ah zong mate thu ngetsak zel a, deihtaka counseling zong piak zel ding maw. Hih nupa kal ah pen Satan in na na sem nop peuhmah ahi ve. Naungek ta khat ta nih ta thum neih ciang kikal sung pen buai cih taka kibuai laitak hi in ah, tua pen nung sung tengah ka thuzak ahih ciangah ka lungsim khat ah om den ahih tak ciangah hih nupa kala buaina pen bel bangbang ahi zongin Pasian na te semten zong nupa mah bei henla nupa innkuan sung nop nading mah mate ahi theih zah in na counseling le ken zong deih peuhmah e. Ahi zongin ei zong thungenten zong mate thu i ngetpih ding. Kei bang a min ka lawh sese lo, ka thunget sunsun teh nupa kala bawa i khansana tampi tak kei i lettui a khansa kha ka hih tak ciangah tuate nuntakna sung vei cih taka ka vei hi. Mailamah ei mite sungah hih bangte i tuah khak nawn loh nadinga thungetna tawh pang ding hi hang. Halleluiah. Nidang inah midangte i cih pen i midangte hong siangtho tan eite pen tu a ni hi kik ta mate. Tua hi cianginah Kawlte cih dan le huat le thei e, huat le thei e tak ciangah i bawa pen ei pen a hoih den ding i kisak hangah a hoih den hi peuhmah lo. Pasian in na a sem thei lua mate, a hoih khat zong a hoih lo sak thei lua Topa inah tuni in tua nuntaknate ei sungah tuni a hiah i Aizawl pana hong pai i siapa tungtawn panin a ka thuzakna tungtawn paninah tua teng a mel la thei ka hih maninah note tung hawm sawn ning. Lungdam hi. Halleluiah. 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 Amen. A si ni na, i na nuamsa mahmah ni na. Khitui tawh hong muaksak zenzen maw. Tua mah bangin ah zan ni pen a kivui cip ni mate. Tuni a thawh ni, min dang kikhom ni, min hong kisam hong kizol. Ka tutna na awng ding. Kei Jesu kiang mah ut tantan ing ci mai. Kei pen mun dang lungleng vet lo. Hih lai mah ut tantan. Mawtaw ding zong lang set tuai thei lo ka ciang, a nunung set pen ka kisil laitak hi na ka tui ngai lo ciang ka kha lo. A nunung pen zai na ka va den le lam nawn ka ciang a set piak thei lo ci ni maw. Ina tua dan a kiom. Zopite ka lam lai ding maw ciang ka zot suan amau na na bel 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 ina lam nawn lo ding. Inn zong a ka pai to ding leng la. Tua kal lam siau suan a lam lang tung ding ci na. Lam kung siau suk le Topa na lamkim ah hong dawn hi. Halleluiah. Hong dawnte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nuam mahmah ing mate, biakinn kikhop ding khempeuh pen note mah Topa in hong dang mate, Topa na itna uh tawh ko bangmah thei lote mate, khut nei lo, khe nei lote nong puak leng uh pen thupha ngah mahmah ding uh teh cih pen tua dong lungdam khawm ing ei, nakpi takin lungdam ing ei. Tuni lai kong tun pen lungdam ing, nau cia ina, i nau cia man pen i suangtak veve ina. Aw, no pen nuam na san lua. Ai, ka kha lungdam lua kong pha ta nung Topa. Nuam mah si cia ka lung kha, ka lung ka tun na pui na, ai, ha. Ina kong Topa ding pen i suangtak in. Ai, ha, ken ka tun na mana ka la mina ka nia la. Ka mit hah khua lung ka nawn lo ve. Kei zong sei dei ina, na la sak teu zong bang a huh thei nawn lo ve. Sa la la tawh kei le kei a nuam sa lo na kai na. Tua laitak a ka nung a hong kisawn e maw. Ai a mi bel hi kei maw, lamdang ka sa na. Hong sawn duh zia ve maw. Ai a i taksa le kipai mi uh na ding e hi ngai lo tu nai tu pha hong kisuk khawm ni maw. Topa hong numpih e maw, Topa hong nuam na. Halleluiah. Topa hong nuam na e. Nuam, nuam sa ing. Tua ciang a tua hong sak ciang a, ya, pulpit teng mate, kim kua tin thum vei ci maw. Bak sa na kim kua tin ci, tua teng tawh thum vei na kim kua ci. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hang mate. Hi bana Topa nasepnate mate, hong muhsak na, hong zatsak hang manin a, hong nawnnate mate, hong hopihnate zak hang manin a, nakpi takin lungdam mahmah ing ei ci tuni i pawlpi a ding, i mimal a ding mate, i innkuan a ding mate. Tuni in ah Topa na mah hong teng mah khai manin ah, nakpi takin lungdam ing ei kei a, kong talent kong ri teng tuate Topa hong piaksak ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. I thangahna pen a tuam ta hi. Ko Nu Niang Biak bang ka ko gel bang, Kha Siangtho in hong hatphat tak ciang a, ai gawp ni na. Bangmah thei lo. Tua ciang kei bang, Bangmah thei lo in a, ka gen ni bangmah bang a, Mangnu le Cin lo in a, nu kai kei ua ka ma naupang tem lo ciang a, ci hi. Bang za nuam ci, thugenna za nuam, Pasian thugenna ci. Saklamte la pen ci hi tul thei mahmah ci. I lawmte, ei late pen bel maw. Kha pa sa lo mi men ci mai hi ni. Zang nop sa thei lo khat ve, za kum lo. Cin ta thei ni, tuni na. Pasian in a, piakna khat te ko min a lian. An pen ko sa mahmah. Tawm hong nungtolh le min a. Lepthia hong tung ding ci na, lepthia ka dawn tak uh ciang a pen, a thangahna pen bang hiam ci na. Nia bel thei ding ken ka da ding, tong ciau ciau na. Innkuan a vantung gam a pai lai ding maw. Khat khat lepthia pai masa. I tate sih khawng, i nu, i pa sih khawng, lepthia pai a, i tate, i sanggamte sih khawng. Ka hi ciang a innkuan a lepthia pai thei ding. Ci, nuam ci. Ka nuam in thu kingen in a. Mawhna pulak ding bang thei nawn lo ai ve. A sin lamte phung a lum leng na. U cin lamte ni ve na. Pulak, pulak diakdiak Pasian in Topa Jesu hong la diak ding dan a ngaihsun in tua pen kilawm na. Tua ciang a lepthia tung pai lo. Min bang ciang lo tu lepthia dawn le ua mihaite ong. Le lo khat khat ai sih ken haksa ta peuhmah ve. Innkuan a tawntung nuntakna tung ding tu ua ua lo peuhmah ding. No lo maw. Kei tu ka ut pen hi le ci na. Ciang na. Kum 2000 hong cin tak ciang hong cin mai na. Nganu a u kul piante, tangval u kul piante, zi pen kum 2000 a cin ma. Nasep nei ten kum 2000 a cin ma teng na. Pilna sin ten pilna zong hi. Ci na tu ken ti na kum 2000 hong cin tak ciang. Ei leitung mi khempeuh i ngaihsut tai ve maw. I lam i tai ve. Tua hi na, kum 2000 ki na, ne mi na tu sung teng na. Thu kingen, Pasian lam a kitai neihsa kihawm in, USA Mangkangte bang, Kawlgam a hong pai na, bang ia, tentan hong pia in mata, hong pai ziahziah in a nong vak ziahziah in sa hong pua in, sa hong vak in zingsang niangtui le hong pia in, sun 12 tak ciangin a, a nong vak in nitak nai 3 ciangin a nong vak in a lamnate khua lam paite pen, tentan hong pia in a, sum pia in a, a laite pen sum pia in a, kuda, kei zai ki ziahziah in a, tu ciang kum 2000 hong cin tak ciangin a, bangmah om om nawn lo. Pasian lam zong a kisiangtho sa. Numei pasal zong, a zi nei ding ten zong nei ngam lo. Pasal nei ding ten zong nei ngam lo. Tua ci-in a, leitung thu pen kan in a, Pasian na sep ding. Tun hun nung tak ahih ciangin a, mi siangtho la kon ding. A kiging tua mah khempeuh tua pen a ciang ngei hi. Ina kum 2000 hong pen tua ciang mah thu nawn ta dong nawn na. A ngei ding ngei tua ki ci ziau ni ni. Tuna ei kum USA thu. Tuna lena lian tu na gam thu. Gal kidona thu ngei na. Gal kidona na lak na zak ta tu ciang na. Kong pai sung te kong pai ding kong biang dong dong ngai hi. Kei kong pai ding na theih lo ua le thei kung a hiang neng in a teng sep tak ciang na kei kong pai ding na ciang. Nu le pa, numei, numei le innkuan thu kineih dia zong kong man kong kineih. Zi le ta ci. Tu hi na, ci dan na. Thusia la sia le bek na zang ci na. Tu na thusia leitung USA na. Hampha zong kisa. Ei yang na, na, yang ko yang na te khong. Kei bang za khol lo kai. Kisa leng na. Pasian na ma. A pil lo kei maw. Aw, Topa gam nai ta ta. Kilawm zo hi. Hih thu zong gen. Leitung thu zong gen. Gal kidona thu zong gen. A thei ten ni te. Tu tak ciang a ei pen ko a hai ten maw. Aw, Topa nai ta ta. Topa na mi siangthote na lak le ka innkuan nu nong lai. Ka pawlpi uh nong lai cin i ngaih teng mah ta i teng teng. A mangthang kha tampi ten hih thu thu muh theih nading ah cin thu kingen zong hi ei. Bang ngai theih loh tak ciangin maw. Thu kingen zo lo hi siang na hiam. Hi na, tawntung nuntakna i tun loh khak dia kidah mah. Hih lai-a i pawlpi te mah i tun loh dia kidah mah. I innkuanpih i tun loh dia kidah mah. I tate, i tute tawh i tun loh dia kidah mah. Tua ahih manin ah, leitung thu zong hong gen uh. Ko pen a kha thu lam a thei hi na, leitung thu thei lo. Gal kidona khawng, haksatna khawng, ko bangmah thei lo. Taden zong thei lo, bangmah thei lo. Kawlgam taden zong thei lo. USA taden zong thei lo. Hih pen nong gen thei lo, nuam mah nong a theite na hong gen zel ding. Ko zong kha thu hong gen zel ding. Tua ahih manin ah, Pasian in eite hong ompih in ah, zan nung sawn kikit in ah, nung sawn kikit in ah, Pasian Kha Siangtho in hong ompih in ah, nunniang nang nong mah, nung nang nong mah, ko pen ya, sa in ah, kei bang, kuang a beng ngei het lo, kuang bek khawng, amah kia ci, kan kuang lang pen ah, ya sawm lian na bok ci pen ah, Siangtho in hong ompih in kuang beng in ah, zai nem late, van lapite hong pian ah la, sa nuam taktakin la sa in ah. Tua kipan Kha Siangtho in i biakinn sung hong ompih hi. Zan ciangin zong nuam mahmah hi, zan hal, zan nung sawn zong nuam. Nung kiging ni maw. Zan tua, Topa Jesu si ni zong nuam maw. Tak ciangin ah, tuni bang pen, kei bang. Tu nung kiging ni bang pen, van lapi, Zion lapi, Pasian in hong pia nuam in, a niang a, hong hi thei nai lo. Hi thei nai lo in tun ah, van lapi, Zion lapi, zainem lapi, Topa in hong pia nuam in. Kuaiza lapi zong pia nuam in. Tua ahih manin ah, hi lo siam le lapi hi. Tu ciangin ah, tuni tak ciangin ah, Kha Siangtho in hong ompih leuleu in, kei bang pen ka lamdan a ki a ki in lai in mah. Topa, ka mawhna teng pawkha a, ka haksatna khempeuh hong pawkha a, ka dahna khempeuh hong hehnem man. Hih ciang hong tung, tun tawntung nuntakna hong tung, ka haksatna khempeuh nangman nong gualzawhpih, tuni na thawhkik ni, kei zong a thawhkik kei tang a gualzawh Topa. Ka lamdan bel, a nopdan bel kigen thei kei. A ki a ki in lai in a tuam a tuam in lam in a Kha Siangtho in hong ciah manin ah, hih lai kong tun zong tuni mah nuam sa pen. Kha Siangtho in hong ompih dan pen lamdang sa lua. Lamdang sa lua. Lamdang sa lua. Kei pen nung lam teng ka kha tha zong nem, ka taksa zong nem. Cingtawng in ah, cingtawng. Nung kiging nung sawn mah in ah. Kei ka kha tha zong nem in ah, ka taksa zong nem ci in ah. Tua leh Nu Haute kiangah, a Pau Tawng leh Nu Bungte na kong en khawm leh ci in ah. Pa Pau Tawng in hong en gega in ah. Nang thungetsak ve, ka kong en ve aw ci in ah, thungetsak ve. Tun na kha zong dam mah kei na taksa. Amen. Tua kha ngah hi ci in ci in ah. Tun ah Topa'n ka kha damsak in. Nu Cing Khawng in zan hal in ah, a tuni mang ka man in ah. Ya biakinn sungah Nu Lun tawh, ya Nu Lun tawh, kha na sia, Sia Pa te tawh. Tua leh Nu Lun in kha na sia, kha khat in ah, nei sung in tang in ah, hong kitat liang in. Tua tak ciangin ah, ken zong ni ti ci khat hong om in ah. Ka zong pi in ah, tua leh kha na hong kisiam kei in ah, tua tak ciangin nang A tu bang nangawn Pasian in mah tu. A cing khawng tungah na na hi. Amen. Halleluiah. Nang om pi Kha Siangtho Topa ngah ta hi. Amen. Kuamah sanggamte aw, Pasian kiangah i nuntakna pia ni, i lungsim pia ni, i thatang bel pia zo ka hang ci ni, i lungsim hi Topa ni, lungsim, i lungsim bek hi Topa ni, lungsim kongkhak kiangah kivin dingin ka om a, kong honte tawh a ne tui dawn khawm in ka om hi ci hi. I lungsim, ei late hi. En i hon leh Topa nung hi. Ei i hon leh Topa na sem hi. Tua ahih manin ah lungsim kongkhak kiangah kiva dinga om i Pasian hi. Lungsim kongkhak kiangah lutsak ni. Kha Siangtho i sungah omsak ni. Kha Siangtho i sungah om tak ciang, ei Kha Siangtho sungah om a, ei sungah Kha Siangtho om tak ciang, a nop dan pen kigen thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. A nih taktak in kei a kipan, tuni a kipanin Topa'n i lungsim hong zuah ta hen. Halleluiah. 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 Ka lungdam mahmah e, tua teng gen ning e. Pasian nasepna, Pasian hong ompihna, tuni a khatvei mungsawn kidin ni a kipan Kha Siangtho in hong ompihna, a deih mite tungah nopna hen ci-in ah, i lungsim sungah i deihna kha le Topa tung ci ta hi. Tua ahih manin ah kha la a kisak tak ciangin, kam tuam ngah lote zong hi gawp un, kipia gawp un. A kipia peuhpeuh tungah Pasian na sem hi. Kha la na ngah nai kei ua, hi gawp un la, kineih gawp un la, hi gawp un, ki-umsak gawp un la, kilawpsak gawp un. Tulai a salak khat na kibuan ua le Topa na sem taktak hi. Tua ahih manin tuni in ah hun nunung ahih manin nang pai aw lawm lam aw ci-a kikaih om nawn lo. Kisawl zong om nawn lo. I lungsim sungah hong suak hang lo. Thupha piak hi thei nawn khol lo. Nidang in ah kikal in ah a salak kibualsak in ah, khuk dinsak in, beng in, kha hawm in, kam tuam pausak in, paupih in ah, kam tuam. Tun kam tuam ngah nai lote salak a kibual ta peuh un. Kha Siangtho na sem e na cih uh leh na deih uh, na dam lohna te Topa na maisak uh, damna te. Tua ciang kam tuam na ngah nai kei uh leh ka mawhna maisak uh, Topa kam tuam. La na ngah nai kei uh leh Topa ka mawhna maisak uh. La ding hi ci. Na lungsim uh tawh kitui luatna, na bang khat na uh leh, na kiang na uh leh Pasian hong pia ding. I kingetsakna tung hi nawn lo. Topa a deih mite tung nopna hi ci ahih manin ah, hih nopna ei sungah hong om a, tung heh cin no bangin den a, Kha Siangtho in ah Topa na sem, sep theih loh nei lo a cih hopihna hi pai ve. Tua ciangin thagen in tuipi tungah gunkuang tungah tuam bangin ka om a, i om a, gunkuang hot bangin ka om hi. Tua hopihna hi pai ve. A lamdang hi lo hi. Tua ciangin sawm lian in ah, Pasian in ah kei thunget dan hi, ki-ap dan hi, siangtho dan hi, ci-in hong hilh hi ci-in hong pulak zen hi. Tuate Kha Siangtho hopihna hi. Tun den in nuniang in ah kei, i pai hak pen tua hi ve, i sukna maw. Amen. Sigau ta leng, sa sim ta leng, biakinn biakpiak ta leng, i na nung pen a om leh pen khangluite mual khawl masa kizahtak ci. Kilut pah ngam lo maw. A nung a om khe khawl, tha zong ngah pah lo. A masa pen in om leng in ah, na na tek tang leng in maw, tha kingah pah. Zong kimaingal pah. A nung a om tak ciang a maingal thei lo. E lungsim kisuang ta. Tua ahih manin hun i lak ni. Halleluiah. Hun man. Tua hi na. Kha Siangtho nong lak te lak te nong gen. Tua ahih manin ah, Pasian thu i cih pen pen lamdang hiam. Pianthakna cih zong i theih loh thu hi khol lo. I zak zak mah a, Lai Siangtho sung i zak si, i zak zak mai deuh. Tua pen a thak a Kha Siangtho hong telsak, hong telsak tak. Topa hi mai lo hiam, hi mai hi lo hiam ci-a i lungdam. La zong hong kisa na, i saksak sa mai lo. I saksak sa mai. Kha Siangtho in hong zat tak ciang a, phawn bangin i lungsim sungah hong thak suan, tua tengin hong lawpsak hi. Tua ahih manin ah, i lah i zak loh thu om lo hi. Tua ahih manin ah tun nu hau in ah, amah pen, ei pen bel i vei bangci dia mihing khat tek om in ah, sialvom le sialvom kingai ci. Meigongte a pasalte a site, a zi a site pen lungsim kikhum thei. Tua nu hau bang a pasal tawh kikhen ahih ciang a, nupa kal a ve ta ve. Thong ai thoi ka ngen a ci ta. Nupa kal kisiatna. Tua dan hi. Kei bang pen kha mangthang mahmah. Ka tate a mangthang ding lau. I pawlpi a mangthang ding lau. Tute i pawlpi lam a piak, i piak khak ding lau hi. Halleluiah. Amen. Lam i piak khit tak ciangin ah, hia pai kha in ah, hi sak ah pai thei in ah, a sak lamah pai to ding, ko inn lamah pai to ding, mi kuan ah pai thei leng. Ma pan phau tung leng, i thei ziau leng, haksa lo. Ma lam tak. bek tung leng in. I kihei kik tak cianga i paina ding thei nawn lo khat dei. Mangnu sang khai maw, ngen leng na. Hi lai da. Tua leh kei zong ciah lanlan ina. Hi meikuan a kha suk lah, ken langkan suk lo, aman langkan suk a kan khit cianga. Tua Zawlunte pa nen a kisuk khit cianga. Kul a khanga pai phei tun ka ngaihsut te ding tawmte lam hi va ka pai phei suak na. Mual sing om nawn lo in, mual kimu, tang he ha. Ka lampi kileh to. Tua cianga pai leuleu. Tua ka lampi va pai phei lo, a sang lam a pai to leuleu. Keimah sil cin. Tua cianga bangbang ne. Ka sul a kileh kei ni man cin. Cingzam te kianga a i thei tak cianga paisuk tho ve ua. Kei a gam mang hi ve. Lam na pi. Kei hong pai ve. Hong kha ua ci. Tua pen kei pai ngawt leng maw. A mang leng di pai ve. Pai ngawt leng. Ka theih lai in kileh ning, kileh ziau ka sul a paisuk ina. Zaktan kei in mataw, kei a mang ing ci ziau lel leng ka lawm ka ziau lel. Tua i cianga lampi a i ci pen maw. Pian leng, pian, pian leng. I lungam se, se maw. Ko, i ko vai sawt, sawt tak. A hiang khiak ciang maw. U Ngaih Cin zong ko la a inn uh tua, i Kampute kongsak ci leng mataw. Ka gam mang hi na, ka inn mai uh ka pai thei hi na, tului gal ka tun tak ciangin tu le yak khok ka le. Ka inn mai. Ko ko la zong a gam mang. Hey, oh yeah, oh yeah. Kei zong ka ha na. Meikuan khat le, bel la khat le pen. A lam but khat sung kai cianga tu pen. Pai ko lama pai to maw. Pai ko lama pai to maw. A khang lama pai suksuk ma ka sa ka de. Tu le, Cin na wa Cin mual kite, Saidangte khat amah mei la kuang cia su. Nu Thang nang ko pai ni ci. A cia ni ci. Nang pai to to le ci. Pai ko lam tung ni le ci. Oh hi maw. Thei nawn ke ngai le ke hong khau. Ko pen ma khat pian ko sa ga tak. Ko sang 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 na ta na pai ko ko ni. Ni tung lai lo. Ni pai ko khang ta no ko ni ko. Ko la lam hon ma ko ka hun siang ko. Wai ni. Pan so. Pai ni. Pai pai ko la ko la mu. Lui ne ko na me. Tua ciang ka papa ua le, tua Thang Lian ka pa, dah pi te ma. Mang Hu, Mang Hu na nong na zai na. Lo ko pai le ci. Ko maw, Lansong lama ciah di ve ung. Lansong lam ciah le ci, hi lama. Tua a lam pia liu te ci. Hi ve ung aw, koi lai hiam ka paina lo thei nawn kei ung ci. Tua le koi lai veng hiam nang na ci. Khup ta ung cin, Khup te inn veng hi ve. Aw, tua i le. Ong kha ni ngai ci. Tua tak cianga a lampi, Khup ta te kong ci lampi. A Lansong lampi. Cin pi ka ci tak cianga. Tun thei vak ung kha nawn kei, ka pai suk leng thei nawn ci. Na ci tak maw ci, ong nai lo. He thei mahmah kong pai nawn ong kha nawn kei tua ci. Tu ci dan a lampi a. I lampi a, i thei tak ciang. Lampi a i thei tak ciang. Ki mai lung ka vai ki le, ki le, ki le. Pasian thu zong a, upna zong a. Ci le sa zong a. Lampi a i thei ki le, mai zong het zong a. Topa na ki le, ki le, sa yang. A telsiam ding Topa, Topa, Topa. Ka lungdam ngei ka tak kei ni. Amen. A bei maw. Ken dingding lai ni sang nga nga ka. Halleluiah. Zang lo thei mah ve maw tawh guai. Hih banga ken kikhanna khawng a hong lo hi leh i thungen ngenna i biak piakpiakna a gahte a kiza kha lo ding maw tawh. Ina tuni pen nasia mahmah. Ina, tha ngah mahmah ngei. Ina i cimna. In den ciang ina, a nek nget ahi zong ina, a nek nget bang ka ci ciang tawm khat i mai suak teng hong hak ti zaw lo ina. A nek nget dawn pen social department pen a mai hong. Kei dan i vak ina lim mahmah kha ding. In tuma zong kha an ka kai nek ka school maw tawh. Thungetna zong bel nei nuam hangin, a yang thungetna a tawm lam a ci ni na. Hunpi pa sam nuam hang, i vet kin kin ko lun pon ne. Na kidop dih maw guai. Na lam zat zat tek tang na kidop guai. Thu ngai lo dih tek ko na kidop guai ko. Na kidop guai ko. Ama. Mangkang a hi tai sim pen bang siam si le. Mi khat i tuk dih ciang a khat vei i cih ziau sangin ah i awm a, hiah ci lian le pen khauh mahmah hi ci. I tha sang, i tha le i kam tawh pen a zah nia khauh hi. I thungaih dih zong pen i cih ziau sang i cih le pen a zah nia i bilang lu dih dan ahi. Halleluiah. Tua ciang a tun pen hiah saklam le khanglam a kikhen dih la music pa lo a sa dih maw? Ngei thei bek kidem dih. Nungta hi. Ci dih na, hi lamten a nungta hi, Jesu kei sung nungta hi, hi lamten. Han sung pan. Halleluiah. Sa ziazia dih maw? Okay. Khat, nih, thum. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh i vekpi in Jesu lian bel ta e. Halleluiah, i vekpi in thum vei ci ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hunpi pa sam hi ni e, thupiang ziazia. Halleluiah. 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 Khat ciat. Easter Sunday. Easter Sunday maw taw. Easter Sunday cin nan. Easter Sunday. Easter Sunday. Topa hauhna tawh thupi ni. Nakpi takin a lungdam hang e. Tuni in ah Topa in ah, ama thawhkik nite, kim le pam ah thusia lasia tampi tak ding kawmkal ah, tuni in ah Topa in ah ama thawhkik nite a tate a dawn kim thei ding in ah, pawlpi sung ahi zong, innkuan sung ahi zong, Topa in cidamna ludamna hong pia ahih manin a masa nakpi takin Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Dena hong kigen thute pen thang a huai ken thang a huai sa ing, ta huai sa ken thang a huai sa ing. Ei a ding ah a hoih zaw in ah maw taw, tua ding pen ngaklah veng a cihcih leitung pen ahi ding mah in ah kei bang ngaihsut le ling maw. Bang hang hiam cih, bang hang hiam cih leh a tua dante piang kei mawk leh Lai Siangtho pen a tangtung lo ding hong hi mawk ahi. Gam khat le tua pen a hugim bek hi pan ahi ve. Khat vei tak ciang hong kikut ding. Tua dena lawmte hong gen pen tawm khat hong behlap lai leh kei bang pen tua te lam gen vang lak pen a khawl thei lo ka hi. Nuclear pen tuate pen bangzah ciangah khauh hiam cih leh tua tang khat bekbek in leitung a zan zo ding a ci ahi ve. Bang hiam cih na omna munah tua tang khat hong kikhah leh nang pen nang dan mah om a lam pai na hi zongah nam dan a om ziau a, na sung khempeuh muat ziauziau, na sung lam sia ziau. Tua zah ciangah a khauh a, tang khat in pen leitung a zan zo ding ciang mi peuhten a bawl. Tua ciangah tua tawh kisai pen lau cih takah, lau cih takah a kila. Na mel pen tua zah pi a sia lo ci ahi ve. Na sung lam maw muat ziauziau. Tua zah ciangah a khauh. Tuate hong tun ma-in ah ei koi lai munah om ka hiam i cih pen den in ah zong U Thang in hong gen khin hi. Maw taw, tua tak ciang ah hia lawm lu gual den a teci pannate hong tampi tak kizak in ah tuate pen nakpi tak in ah tu laitak in ah hih thawhkikna in ah kei sungah a nungta takpi hiam, kei tawh Jesu a om takpi hiam cih pen tua pen mimal khat ciat in i ngaihsut ding pen thupi sa ing. Nasep ding ahi zong vai tampi tak pen tu laitak mihingte in kigel a, kumpite in zong a hoih pen ding gel a, ahi zong na khempeuh pen Topa khut sung pek ah om hi. Tua ahih manin kei koi lai munah, tu laitakin koi lai munah om ka hiam cih pen a masa in ah mimal khat ciat in i lungngaih a, biakinn i paina ciang bek tawh lungkim hi lo a, Topa tawh i nuntak ngiat ding cih pen kei tuni in ah a masa in ah tha hong pia nuam phapha lai ing. I thulu ding sim masa ni ei. Johan a lian 21, a neu 12. Johan a lian 21, a neu 12. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hong pai un, zing an ne ni," a ci hi. Amah pen Topa ahi lamtak uk thei lo, Topa ahi lamtak thei uk ahih manin, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a nungzuite khat bekin a dong ngam lo uh hi. Mun khat sim lai ni. Mate a lian 28. Denin zong Pa Thang i hong sim tawh zong kin kuang pian in cin maw. 28 a neu 2na panin ah 6na ciang. Thakhat in zin nakpi takin hong ling hi. Topa vantungmi khat vantung panin hong paisuk a, hanhukna hong lik khiatsak khit ciangin a tungah a tu hi. A mel khuaphelep tawh kibang a, a puan zong vuk bangin a pak hi. Hancingte in kihta lua uh ahih manin lingin a si bup uh hi. Ahi zongin tua vantungmi in numei kiangah, lau kei un. Singlamteh tungah a kithat Jesu na zon lam uh ka thei hi. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik ta hi. Hong pai unla, ama kisialna hong en un. I simkhiat Topa kammal i tan ciatin Topa thupha hong pia hen. I thulu dingin ah tena ka sim pen bang ciam ciat, zi ngan kuang umkhawm ni cih pen Jesu sapna ahi hi. A thawhkik khit a a genna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thulu ahi zi ngan, nitak ta leh Jesu in ah bang hiam cih leh zi ngan kuang umkhawm ni. Tuni pen zi ngan kuang. Den ciangah i nek ding pen taksa an kuang hi a, tu laitakah i nek ding pen zi ngan kuang hi ci ciat ahi. Halleluiah. A lum hialhual khat pen a thawh tektek kei a lupna an kipia ci lo ahi ve. Hong pai in zi ngan kuang i umkhawm ding hi ci mawk ahi. A pai tektek ding kideih mawk hi e. A omna munah va kipuak in a lupna tungah lum hialhual kawmah an kipia ci om lo. Hong pai in zi ngan kuang i umkhawm ding hi, Jesu kammal ahi ve. A thokik Jesu in ah, a thawhkik tak ciangin ah, amah bek tho hi nawn lo in, a nungzui khempeuh, amah zui khempeuh pen i thawh ding hong deih lo. A luisa a khempeuh panin khatvei thawhkik ding Topa in deih lai ve. A nungzuite kiangah zong gen mawk ahi. Zi ngan kuang umkhawm ding hi. Thupi sa kai ve kammal. A ne dingin nang kong sam hi. Tu-in na pai ding pen nang tavuan hi a, hong sam pan. A awng hi a, tua thawhkik khit ciangin zong hong sam a, a sisan tawh, a pumpi tawh, thuakna tawh zong hong sam a, khua-ul luanna tawh zong hong sam khin a, tu-in ah hong thawhkik khit ciangin zong khatvei hong sam lai hi. Halleluiah. Ei bel lau hang ci hangin ah, khat veivei ciangin ah, a lau taktakte pen si bup zo ahi ve. Denai Lai Siangtho simna khawng ah, ei pen i lau hang si bup zo nai lo, cia lau taktak nai lo. Denai i simna sungah, Mate a lian 28na sung, a neu 4na sungah i sim tak ciang, hancingte pen, hansuangte kilikkhia a muh tak ciang, vantung mite a muh tak ciang, nak lau lua in si bup ci zaw zen ahi ve. Tua bel lau sa kai ve, tuate pawl maw. A lau taktak hi cihte pawl a si bup velvel. Nunglam in ah koi tak hiam cih leh, a Facebook ah nupi khat pen a mu zong om ning, shopping pai ci ve. Shopping a pai leh tua ice cream te koihna khat ah a lak sawm leh gul khat na om cian huai ah, gul khat na na om mawk a cia lak leh nak lau lua in si bup vel ci, shopping sungah. A lau taktakte pen a si bup zo hi zaw hi ve. Ei bel lau hang i ciang nuam taka ihmu thei lai na, a lau nai lo. Na lau taktak ciang maw ihmu thei nawn lo ding zaw na hi ve. Lau hang i ciang pen bangmah awlmawh nai lo, ihmut khawng nuam mahmah lai. Zan bang mangsia, zan khawng, zan khat bang na mang uh sia ve no. Na khan lawh tak ciang ihmu thei nawn lo ding na hi ve. Tua in pen na lungsim tampi tak om hen maw kai na. A lau taktakte nuntakna i cih pen. Ahi a Lai Siangtho sungah zong ei dan mah na na hi na. Na lak, nak lau luai tak ciang na si bup. Khat veivei ciang i nuntakna sungah i phawk ding thu ka hi. Launa khawng zong a om zel ciang tua in pen Topa lamah hong tawsawn hi cih khat ka lungsim ah om mawk ahi. Nung in ah, Saint Louis ah kong ciah lam in pasal khat pen amah a lampi ah a pai nading ah a sum cing nawn lo. Tua lamkal ah a cimawh khat bus station ah tua takah kiho kha in ah a sum pen pek thum le hamu nei. A pek thum nei in ah tua takah tui lei nuam hi tai ve. A tui pen pek thum le zitan bung khat pen pek thum le hamu man. A sum neih pen pek thum. Mi kiangah ngen a kuamah la u aw e aw ci lo, kuamah la piak sawm lo. A pai nading la ka ngaihsut takte lam na tuaksa pian in ah amah pen Mexico te dan hi. A lam sa mai ve. Tua pen ka lungsim ah ken zong a sum a cing a zong a nei lo in ah ka lungsim ah vei peuhmah. A mel bel zong Mangkangte in ah Spanish pau zong thei, Mangpau zong thei. Kha kun kei lawmpa hi mah, zingsang tungah kholsa leng kei. A tu lil le hi vio. A kholsa leng kei mah ahi a bang in ci huk nuam mahmah. A pai nading lawmpa pen a lamsam hi ta. A phone cih la nei lo. Ahi ci lian a, mah lian om hi mawk hi na. Tua le ken zong a neihsun a kisial ken tawm khat 20 khawng piak kai. Nak nuam lo mahmah piak tak sa lua kai ve. Nuam lo mahmah in tai pah lunglam cih le lawmpa khuving ve a leng lian. Tua zah ka cih nopna ah i haksat hun laitakah kihuh theih pen a manphat dan. Haksatna sungah i om laitakah tua hong huhpa i thu pen tuni a gen nuam ka hi. I haksat laitakah hong kihuh pen i tel tak ciang i lungdamna pen kigen zo lo. Kei tua dan dinmun khatah a om hi leng cih ka lungsimah kilo maw ka hi. Aw, hih dan dinmun khatah lamkal khatah a lamsam hi leng hih dan khatin hong kihuh ding hi leh cih pen kei i piak zong a tam zong hi lo ahi ve. Lawmpa tua pai in ah, tua bus, meilengte tuate a zuih sawm. A khuasung dan khat in cin amah zong a koici dan teng hiam ken zong a thu dan zong dong lo. Ka cih nopna ah i haksatna i gentheih laitakah a tawm a tam zong kei zong tua hong kihuh kiang tua pen kilungdam dan kigen zo lo. Halleluiah. Tua ni, tua pen kia ding ah a lamdang Topa. Nidang in ah mi Mangkangte tu in ah Topa in ah Mangkangte zong hong kiksak sia i nuntakna hong bawl thei ve. Tua pen koi pan a hong pai hiam cih Jesu tawh na nuntakna a kituak kik tak sia. Tua an ne ni hong cipa tawh limtakah i kizop kik tak sia. Nang pen na dinmun pen khel cih takah hong kikhel ding ahi ve. Halleluiah. Nuntakna pen khel cih na mel pen hong hi pah hong kang pah veuvau ding hi lo hi ve. Na sam khawng pen Mangkangte hong sun pah ding hi lo. Na ci khawng hong ngo kei pah ding hi lo. Na lungsim hong khel ding ahi ve. Halleluiah. Nuntakna khempeuh a khel pan pen a sunglam pan a pan hi lo. A sunglam teng a zawh khit takte a pualam pan pan hi ve. A pualam pan a pan lo, a sunglam pan a pan mawk hi ve. Halleluiah. Hia an ne ni cih a gen pan bang ci a Jesu a sunglam pan a pan mawk ahi ve. Hong pai un, tunin zing an kuang i um ding. A sunglam dimsak masa hi. A taksa a ding hi masa lua, a sunglam a. Hih Jesu in a genna pen, gen nopna bang hiam cih a kha lam panin a thak a, a gen nuam ahi hi. Bang gen lai hiam cih leh Johan a lian 20, a neu 22na sungah Jesu in a thawhkik khit a genna maw? Tua khit ciangin amaute lamah a hu sangah Kha Siangtho na sang ta uh. Amah pen a pumpi sawt om nawn lo ding ahih manin, kei tawh om ding pen tu-in ah ka kha bek tawh om ta ding ahih manin Kha Siangtho na san loh phamawh hi ci mawk ahi. Ama mi ahi taktakte pen, ama mite pen bang tawh ciamteh hiam cih leh Kha Siangtho tawh teh ciamteh hi ci. Tua ahih manin Kha Siangtho pen na san loh a phamawh ahi hi. Ama pumpi tawh leitungah hong om nawn lo ahih manin amah tawh om khawm tawntung dingin a Kha Siangtho na san kul hi ci mawk ahi. A kha vaisakte pawl pen kha tawh kithuah taktak pen kha tawh a kidingte hi zaw ahi. Kha tawh, kha khawng i nialnial lai leh kha tawh kithuah nai lo. Tua Jesu pen a sang zo nai lo. Tua ahih manin kha tawh i kithuah tak ciang tua Kha Siangtho, Jesu gen bangah Kha Siangtho i san ding thupi ahi. Tuni-in ah tua dena Nu Havi hong gente bang pen kei zong tha ngah hi. Pasian in nuntakna a khel tak ciang, khel bek hi lo, a gamtatna zong a khel hi. A kampau dong a khel mawk hi lo. Khel cih taka min khat i nuntakna kikhel cih pen a luite paikhia vilvel, a thaka nuntakna. Tua Lal Lo Sai a a cih bang, tua pa i nuntakna bang, nidanga love song a sasa mi khat ahi ve. Pasian thu a dol lo khat hi napi in ah, Topa in a khel tak ciang hih gam khawngah hong pai in ah pau a kithei lo dinmun ah Topa in a zang mawk ahi ve. Ei pau zong, i pau zong kithei lo hi mah ta leng ah, nung in ah lawmte khat ni nga ni, ni nga ni maw, ni li ni maw khat in ah, lawmte kiang khat ah va hawh in ah, amah Norway pan a hih lai mun hong piang khat in ah, tua pa tawh va kihou kai ve. Bang hong gen hiam cih leh, na omna pen tawm khat a pawlpi lian khat hi leh hong deihsak in, hong ci ahi ve. Pawlpi lian khat hi leh na nasepna zong tampi tak hong tangzai ding hi ci. Ka cihnopna a mi a mawhsak hi kei in ah, hong nak deihsak lua hi. Tua hi leh na nasepna zong tangzai ding a, nang zong nga khat peuhpeuh hi ta leh zong, no, tampi takin hih ding hi, pang zo hi, hi teh. Tu in ah ei lamah Sia Min Thangte khawng ahi zong in ah, amah pen pawlpi lian ah om ahih manin a nasepna zong tampi tangzai hi, ci hong gen ahi ve. Gen gensak in ah, ahi zong a tawpna ken bang gen ka hiam cih leh, amah gente hong gen khit tak ciang, nai 7 le lang pan a ka kipat uh pen nai 10 sat dektak, nai 10 kim ciang khawng gen in ah, bang gen ka hiam cih leh, a neu a lian sungah i om ding a thupi masa hi kei. Ken Jesu tawh ka nuntak ding pen thupi sa hi, ci gen ka hi ve. Tua khit tak ciang bang gen lai ka hiam cih leh, amah bel tua teng ka gen, tua kei gen teng hong gen leh, tua khit tak ciang bang gen lai ka hiam cih leh, pau na theih loh bualbualte pen Pasian tawh limtaka na kizopna, Pasian hong zat nak leh pen, na pau a theih, pau na theih luang a theite sak a pian zong pen Topa in hong koihsak hi. Tu in ah Mangpau a thei lo ahi zongin ah, pau Pasian mizat tampi takte pen pau a theih kei leh a theisak a pian kilaksak in a zang zen hi ci ka hi ve. Halleluiah. Tua ka cih tak ciang amah zong, bang hong gen hiam cih leh, ka chiat khuk na chiat piak hong gen hi, hong ci in ah, amah bel hong tho lanlan dan hiam bel thei keng. Ka nuntakna hong khel pan pen a tamna munah om ding hi zong hi tuan kei a, a tawmna munah zong om ding hong deih tuan kei a, ka omna munmunah Topa in ah hong zat nop nak leh pen hong zang thei hi. Kei tua a mi a tawm a tam a thupi masa hi kei in ah, Topa tawh ka kizop ding a thupi hi. Topa in hong zat nak leh tuate pen i khat ni tak ciang ah, pau na theih lohna munah zong Mangpau ka theih loh hang Mangkangte lakah Topa in hong zat nak leh sak a pian ding pen Topa in hong koihsak ding a, Spanish pau ka theih loh hangin a theite Topa in hong kawmsak ding. A thupi pen ah kei le Pasian ka kizop ding, Pasian tawh ka kizopna pen a kip mahmah ding, amah ning tua thupi bek hi. A tua tawm a tam tua kei kingah keng ka cih tak ciang, amah zong tua bel hong gen khia ning. Ahi zongin ah, khat le khat pen tua dan a, khatna hi in ah lungsim i kilakna hi cih tawh hong gen. Ka cih nopna bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu i sapna i tel mahmah ding thupi ahi. Jesu sapna limtaka na tel lian nak leh lau nading om lo. Nang bek na hi zong, koi mun koi mun ah na om zong, tu laitakah Jesu in ah zingan kuang um ni a ci pa tawh, tua pen kua hiam cih i tel ding thupi ahi. Zingan ci ahih manin khuamial hun hi lo a, zingsang tung ahih manin na nasep ding lian hi a ci ahi ve. An ne phot ding, tua khit tak ciang nasep kipan ding a ci ahi hi. Halleluiah. Nasep kipat ma-in ah an tawh Topa in ah kha an tawh hong vak nuam ahi. Ama hong piak an limtaka full a na ngah khit tak ciang tua tawh kalsuan ding na hi. Halleluiah. Na theihna ciang tawh kha tawh kithuah lo, na theihna ciang tawh va gen lecin mite thanem thei ve. Ahi lua na gen pen mi a dingah tangkha tui bang, ei a pan a nak man lo mahmah. Tua ahih manin kha tawh kithuah ding, Kha Siangtho na sang un a ci ve. Khat veivei ciang en pen deihsak luan zong kiak mel un, thu khawng i gen tak ciang lawmte a dingah kunai tang khong na na bang thei. Tua ahih tak ciang Kha Siangtho tawh i kidim khit tak ciang thu gen ding ci mawk ahi. Halleluiah. Nuntakna i cih pen thupi sa. Jesu in zong thupi sa. Na nuntakna pen tu laitakin hong bei hi leh, leitung pen tu-in ah, dena i gengente, tu laitakah leitung i a buaipih mahmahte tawh piang ding, piang lo ding kuamah in amah khal lo. Hong piang zenzen hen la bang lo khat hong hi leh, nang pen vantung gam na tung takpi ding hiam? Khatvei tel ah tun ngak pian in, khatvei tel ah Kisa zo kei ci lai lai le pen a lai ciang khong tung thei ding pawl dan ahi ve. A lai ciang khong pan a leh kiat thei. Tua hi takte pen hi lamah laisen khong phi tak ciang kingap mahmah, a mawtaw hawl khong kingap mahmah i pai tak ciang amau i deih dan bang kei le zong hong pai kik ko hong ci ziau thei. I kingap sitset zong kihong lo thei lai ve maw? Tua hi tak ciang ka dinmun tu laitakin koi lai dinmun ah ka om ka hiam? Hih Jesu hong tatkhiatna pen kei a dingin ka sang zo takpi hiam? Hankhukna suangpi pen a kilemkhia. Na mai-ah haksatna khempeuh hong honkhiatsak. Na mai-ah lungkhamna khempeuh, suangtumpi khempeuh za a sak, haksatnate hong lakkhiatsak pa. Tuni na nuntaknate hong khatvei hong nosuaksak nuam ahi. Hong update kik nuam ahi hi. Update cih pen thupi mahmah hi. Phone khawng pen tu laitak hih lamah phone te pen seng sang in a, i update zel kei kizang thei ngiat lo hi mawk ahi ve. A tua lai bek a hong taitai in a update loh phamawh hong pawh. Tua in a hong khangtosak thei lo ahi ve. Na update mate hong khangtosak thei lo. Tua hi takte tuni pen Topa lamah ki update ding ahi. Halleluiah. Update cih pen nakpi taka thupi ahi ve. Na update lecin maw a mai hong suah dan zong kilawh. Kilamdang lian hi. A mekna lai-atna khong mah tuamtuam a suak vialvial thei ve. iPhone te bang maw, iPhone tawite pawl bang ka cihna hi. Tua hi takte i update zel kul ahi. Tua hi leh zong na muhna zong a thak hong lut thei hi. Na ngaihsutna zong a thak hong lut thei hi. Hih Pasian kammal i sim siang zong maw, i simsimsa mah zong tampi takah Topa in hih kammal na simna tang khat tungtawn pan ah zong na nuntakna tampi tak hong khangkhan thei lai. Khangkhan ka cih takte na nuntakna hong puahpha thei maw? I nuntakna hong nosuahsak thei. A lui tawh i om det ciang update ngei lo mawk hi ciangin tua in ah i nuntakna tampi tak om hi. Ka gen theih zel mah bang a i thunget ding nangawn hong thadahsak thei. Ki update ngei lo i tak ciang a ihmut khawng suaksuak, Lai Siangtho pen ihmut zah, ihmutna khawng a zang lo ding. Mi pawlkhat khat Pasian lamah a kizom vanglakte Lai Siangtho sim le tei tektek, nuamsa tektek. Ei bia Lai Siangtho pan le a thulu teng sim, ihmut suak pah. Gual nih khawng ciapta khat sung zong zo man lo, ihmut suak mah tawh Lai Siangtho pa man lo tei. Koi ci zong khup man nawn lo. Lu cu cu. Bangci tua bang tawh bangci Pasian hopihna za thei ding. Ki update ngei lo i hih manin ah tua dan ah a lui teng tawh simsim kha i hih manin ah i nuntakna pen kilamdang thei lo hi. Tuni a kipan aw ka nuntakna Topa nangman hong update kik in. Nangmah tawh nuntakna thak ah ka kalsuan nuam ta hi. Ci ngiat ding hi. Topa na nuntakna tuni in ah amah tawh tuni in ah khatvei hong sam kik lai hi. A sihna ciang bek tawh Jesu lungkim lo a, hong tho kik a, tua thawhkikna bek tawh amah lungkim nai lo a, an ne dingin Topa hong sam kik lai ta hi. Tuni in ah amah tawh an zing an kuang um khawm. Nuntakna zing an kuang, nuntakna khatvei kipan a kik a ci ahi hi. Na nuntakna khatvei hong lawng kik nuam ahi hi. Na nuntakna khatvei hong puahpha nuam lai ahi hi. Khatvei hong hih khin peuh leh tua in ah na khangtawn a na tawntung nuntakna ding ahi hi. Jesu in na a sep tak ciang maw, tua pen tua tan khan ding ci lo ahi hi. Hih lamah pen ID khawng i bawl tak ciang kum tua tan ciah hong hihsak ahi ve. A hiang Jesu sua khatvei na hih khit nak leh a tawntung a, khatvei limtak a lungsim khempeuh na sungkhiat nak leh a tawntung a kimang ding a zong Topa in hong bawlsak thei hi. Spain ngahte thei ding ahi ve. Tua pen ciangtan a, tuate pawl pen a bei hun om kei mah de. A om a hia leh tua hun a tektan thu kik ding cih khawng om nawn lo mah tawh. Tua hi mawk ahi. Citizen ngahte. Tua hi takte Topa sungah citizen na ngah ding pen hong neihsak mahmah ahi. Citizen, pawlpi sung bek a citizen hi lo in ah, member hihna ciang bek tawh citizen hi lo in, Jesu nungzui ciang bek tawh citizen hi lo. Jesu mi ngiat, Jesu a nei sitset ngiat, a kitel sitset. Leitungah bangbang piang ta leh kei pen vantung gam Jesu hong piak citizen a nei hi. Cih pen i kitel ding thupi sa hi. Na nga nga hong thuak. Den tak ciang tuni pen Easter Sunday ahih tak ciangin ah den tak ciang kikhawm ding, tuni pen pawlpite in ah an hong vak dingin tua teng ne phitphet ding, tua tak ciang ciah dingin. Cihte tawh na buai masa lo ding. Gil zong kial pian in hun khua sawt liu. Tu tantan gen ni kei gil tel, gil sung lam ah in san dah piak kei ta in ah. Kong na ci lo ding an nek ding ka mawh kei hun a sawt le den takte. Tua tak a lawmte a koih phit phet hi maw. Tam ta zaw ding hi lele. Tua takte tua khong ah na lungsim hun a taitai sak nai lo ding. A bei bei ciang gil khua kial la hun khua sawt ciang bel Satan in na sem thei hi, zetna khong lut thei. Tu tantan hun aw khong kici thei na. Tua tak ciang Satan pen mun peuhmah na pia lo ding, na thuak kei kai ding. Tuni a na lungdam kei le pen lungdam na ding om nawn lo hi ve. Tua tak ciang i nuntakna ngiat mahmah. Aw Topa kei hih lai mun ah om. Tuni nang nong sapna mah bangin ah nangmah tawh zingan kuang pumkhop ding Topa ka lunggulh hi. Topa nangmah lawn kik ding ka lunggulh kik hi. Nangmah update kik ding ka lunggulh hi. Nuntakna pen a luite a lui hi ta. Tuni a kipan a thakin ka kipan kik nuam ta hi. Topa nangmah tawh tawntungin zingan sunan nitak a na hih ding a ne khawm ding ka lunggulh hi. Ci ngiat ding hiam? Topa na innkuan nuntakna, na mimal nuntakna, na nasepna munah zong Topa maikal a kipan a lamdangin Topa ompihna mu ding hiam? Halleluiah. Nuntakna a khelpa na, amah tawh kalsuan khawm ding khatvei hong sak kikna pen a hang. Na hih zawh loh, a beisa na hih zawh lohte khempeuh hong sak ding ahi hi. Tua hong sak kikna in hong mawhsak hi lo hi. Na hih zawh loh a beisa bangteng hih zo lo na hiam? Na lunggulh mahmah na ngah nai lohte tuni-in ah amah in ah hong hihpih ding na hong sam ta ahi hi. Kha an zong hong lui ding a, taksa an zong hong lui ding. Na mai-ah na phut zawh loh, nang i hanciam, na innkuan ah na hanciam tampi tak na ngah zawh lohte tuni-in amah tawh omkhawm ding a, amah in an hong nekpih ding a, tua panin amah vangliatna tawh tuate khempeuh nawk zawh nang Topa'n hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Nuntakna a khelpa na khempeuh ah ka tanu ka tapa aw, bang haksatna pen tuni-in ah lel pen na hiam? Bang munah na lungkham pen hiam? Sum le pai maw, natna satna maw? Kei nong up uh leh kei sang a lianzaw na bawl ding uh hi, a ci Jesu ahi hi. Halleluiah. Ama bawl sangah a lianzaw a bawl dingin a deihsak pen hih lai munah nu le pa unau sanggamte, eite i hi hi. Na nuntakna, na innkuan ah na lamdang hong pian ciang ahi ding mah Topa tungah lungdam ko ding hi teh. Tu laitakin ah muh theih ding Pathian note amau a sawt lua in closing ding hi. Hiah Nu Daw Lunte maikal ciang a ding siang gen ziau le 5000 ding. Mihing lampang panin tu laitakin bangmah om nai lo hi. Topa'n sem thei cih pen tu laitak upna tawh om mahmah kul mawk ahi. Mi tungah kingah lo ding, kingah maw, kingah lo cih pen tu laitak a piak ding tak ciang a pai hun ding nai 6 ka huat ah tung ding ahi. Nai 5 zong hi thei, nai 5 le lang zong hi thei. Tua hun ciang a sungah tung ding pen. Ahi zong tu laitak pen upna tawh nuntakna ahi. Tua hi takte kuamah tungah kingah lo ding. Mi tungah zong kingah lo ding. Topa nangman nong piak ahih manin hua lai munah mah tawh tanu nong piak ahih manin a kisam khempeuh zong tavuan nong laksak hi. Tua pen upna tawh nuntakna ahi. Amah i sep theihna pen tu laitak ah upna tawh dinna ahi. Hih lai munah Pathian te leuleu a inn pen tua nia closing ding ci. Upna tawh ding kingte khut bang a zep ling le di tai lawng kha. Tua hi takte thu lawngkai zong hong pai thei mah. Ahi zong na upna pen tua laitak a zetna hong pai thei ve tua kikal ah. Ahi a kuakua a ding ah zetna nengneng hong lut thei ve. Tua cihna tua bel hong upsak kei lo an ci le tuate pen lutsak lo ding ci mawk ahi ve. Na upna pen Jesu in bang ci? Kei nong up uh leh kei sang lianzaw na bawl thei ding uh a cipa pen muan cih taka muang ding ci a ve. Leitung le a sunga om khempeuh kei a hi ve aw a cipa pen tuni a kipan a taka muang ding cihna hi ve. Vantung gam i tunna ciang ding beka Jesu hong si hi lo hi. Ngian in zong kua nei, a vasa in zong sing dong bua nei uh hi ci. Ei a dingah lutang ngah nading leitak a nei lo pa tuni tua khempeuh i ngah theih nadingah hong thuaksak ahi hi. 5000, 10000 ciang tawh eite buai dingte hi lo. Topa nangman na sem thei hi. Topa na sep theihna pen a hun lap lianah Topa na hong pia ding ahi hi. A ni hong tung kei ta. Hong vai sempi thei lo zong hong om kha ding. A hun lap ci se hi. Topa zia pen a hun lap ding ahi hi. Tua ni mah teng cih hi tuan lo hi. A hun a lap lian ding hi Topa in hong na hong sem ding ahi hi. Tua ahih man upna tawh nuntak lai cih pen tu laitak hi. Ei pawl sungah inn nih bang pen a dangte cih thei kha. Inn nih sung bangah pen a kitel sitset ai ve. Tua sungah pen zetna zong pai thei ai ve. Na upna pen tua hun laitak a upna hong kitest ciang i lamet zah, i lamet ngam loh zah dongah hong kitest ahi ve. Abraham pen bang hangah leitung khempeuh i pa kici hiam? I ci i et tak ciang Abraham thupha na deih le ci ahi ve. Topa hong sapna lungngai ding. Pasian i hong sapna lungngai. A tapa biakna dingah a pia ngampa. Tuni na Topa a dang hong kal lo. Nang inn khat ciangciang, nang i 5000 ciangciang ahi zongin ah Topa na sem thei lo. Nang lampang panah Jesu in hong kap tawntung pen bel kei nong um hiam? Keimah tawh an ne ding nong na kithawi takpi hiam? Ama sapna pen tel cih taka na tel ding thupi hi ve. Vantung gam a tun zawk a tanu a tapate hih leitungah bang thu neng ning tawng tawh bang hang buai zo lai. Topa sep theihna tunin a thakin lungngai kha ding. Na lungngai ding tu laitak pen upna tawh na upna pen bang ciang hiam cih pen nidang inah sik pen ciang ni sumngo ahi zongah suai khawng pen Isaiah sungah gen ahi ve. A sin le a sin lo pen meikhu ka kikhul in kisit hi ci ahi ve. Hih pen suai sin maw sin lo cih pen meikhu ka kisit kihal tektek hi. Maw? Tua bangah kihal tak ciang a sitte pen tui lo hi. A sitte pen bang mun bang munah om ta le zong a suai hihna kilang veve le hi. Tua ahih manin a tanu a tapa na hihna pen Jesu tanu Jesu tapa hi i cihna pen hong kisit ding, sum le pai haksatna tawh zong hong kisit ding a, vai tuamtuam tawh zong innkuan sung i mimal nuntakna hong kisit ding a, ahi zong tua sitna sungah i lut laitak, i om laitak a om kha zong om kha thei hi a. Tua mun lah na om laitak nangawn inah a tui thei lote bek in na Pasian i vangliatna mu ding hi zaw ahi. Halleluiah. Na nuntakna sungah tua bang tua khak le tuni inah, aw, tua lai mun mah pan inah kiptaka a ding zo ding Topa thupha hong pia hen. Nuntakna sungah tuni Topa Jesu tawh an kuang a um khawm ding inah tuni a kipan a thakin nuntakna a thak tawh hong kalsuanpih nuam tua Jesu tawh a kalsuan khawm ngiat ding Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Nakpi takin a lungdam kei hun hizah ciang hisak ni. Halleluiah. Zang nuam mahmah ei maw, tawh thu manpha tampi tak tuni inah zing an kuang te um khawm thei man nakpi takin lungdam ei. Inah i hunte a tawpna lamah paisak nuam hang inah, i vekpi inah dingto inah maw, dingto inah, la, ya, palian telsa nei le la dawng khat sa in laisak cik takte, hun zangpa Sia Pau inah hun zawh lungdam kohna tawh den ciangah i vai dih, i pawlpi a dih mate, biakinn vai dih kimuhna dihte zong maw, i pawlpi a i tang dih nang nong hawk thei tawh hong gawmto in nek le dawn dih tawh a vekpi in nang hong zomto ka in cih, Jesu min tawh hong cial sawn hi. Nei vekpi in dingto ni leh. Khrist hoihna cih tawh Topa min phatna nei khawm ni. nei ding. Hong it a, hong ci hong kem, a sisan tawh hong lei ka Topa Jesu ka Pasian, na hoihna le Topa nangmah itna hangin na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni Topa pawlpi, o Topa na pusa Topa na pawlpi, Topa tuni nangmah thawhkik ni, Nipi Siangtho nite nuamtak nong zatsak theih manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni Topa hunte a kipatpat a laizang a tawp dong gualzawhna nong piak manin lungdam ung. Tuni kong phatna, kong biakpiaknate uh nangman Topa, o Topa siangtho le namtui in hong sansak in. Na hoihna tawh nangman hong tuam in. Tuni Topa nangman, o Topa hunte nong gualzawhpih khit ciangin ah, o Topa nek le dawn ding a vaihawm Topa pawlpite, Topa vaihawmna tawh Topa tuni, o Topa nek le dawnte ne ding ka hih man nangman thupha hong pia in. A ne a dawn na tate adingin Topa nangman taksa damna, kha damna hong hisak in. Na hoihnate thuk zaw a ka muhnate nangman hong suaksak ta in. Bek tham loin Topa den ciangin Topa nangmah phatna le biakna dingah Topa biakinn vai-ah Topa pai ding Topa upate khempeuh tawh nangmah na om khawm in. O Topa kimuhpih ding Topa siapa mahmah nangman thupha hong piaksak in la, a pai ding na tate maipha hong piaksak in. O Topa muh a kamte nangman hong zatsak in la, o Topa vai khempeuh ah nangman gualzawhna tawh Topa nangman limtakin Topa kimu thei, kiho thei in ah, vai khempeuh nangman gualzawhna tawh Topa hong ciah kik ding na tate na vangliatna tawh nangman na kithuahpih in ci-in nangmah hehpihna hong ngen ing. Topa lungdam ung. Nangman bek tham loin Topa nitak vaite ahi zongin, maikal sung tawntung Topa nangman nasem dingte ahi zongin, sangkah dingte ahi zongin ah, inn a om dingte ahi zongin, na tate mimal khat ciat ka maban ciat tawh nangman hong makaih hong kalsuanpih in la, mai Nipi ni ciangin ahi zongin, o Topa Sani ahi zongin, Topa nangmah mai ni Topa na tate, o Topa hih ci bang nong kaikhawm kik in la, nangmah phatna biakpiaknate nuamtakin kong kihel kim theih nangin nangman nipi kal khat sung tawntung zong hong kem in ci-in, nong ompihna sa khempeuh lungdam thu ko kawm le ka neih lai hun le vai khempeuh na khut sungah ap in thu hong ngen ung ta, Jesu ka Pasian aw. Amen. Mang nuai. Bang hi ding e.